Peb tuaj txog ntawm no peb tuaj tso zis ntawm no. Hnub tom no yog Ab Yeeb nkawd lub, coj cov me nyuam tuaj mus ua si thiab lawv tuaj mus laiv ib qho nyiaj, lawv tus tub Faj tau ib qho nyiaj los pub tim Kaus Lim los no ces lawv tuaj mus nqa nyiaj. Ho kuv tus txiv tsev wb ces wb tsis yog tuaj mus nqa nyiaj ho, kuv tus txiv tsev wb ces wb tuaj mus poob nyiaj xwb, wb tuaj mus them nyiaj, wb tuaj mus caij nyiaj. Ces peb yuav rov qab pem toj, rov qab pem toj no tso zis xwb. Peb los txog ntawm no peb mus yuav ib qho dej haus tso na, yuav ib qho dej haus tso peb mam pem toj na. Koj yuav dej tsi? Ui, dej qhob noom los vas. Yuav sab nraum no kuv muab seb cov ntiag pes xij ntawm no li cas. Tsaus ntuj. Peb tuaj txog Vias los nag loj tiag, tsis pom kev pais li. Los nag loj tshaj, nyob hauv Vias Cas no hnub no na. Los nag loj kawg li, lam thaij ib qho nej saib na. Tuaj txog Vias no, peb twb tsis tau txog hauv Nab Qhos Luam li na. Los nag loj tiag tiag li. Peb tuaj, cas kuv sab tes no tab tuav lub tsheb lam tag. Peb tuaj txog no peb tuaj mus yuav zaub noj. Tom no, tom no los hauv ko, hauv ko. Peb tuaj mus yuav ib qho zaub noj tso, kom ob tug me nyuam ua mov tos peb no ces peb yuav ib qho zaub mus noj me ntsis tshais tso peb mam li pais peb txoj hauj lwm. Yog zaub siav puag nram ko. Ntawm no ces yog nyab Phais thiab Laus Coob, niam tij ob tug, tus nyab thiab tus ntxhais, peb sawv daws tuaj. Kuv thaij xwb ces pom nkawd xwb na, tsis pom kuv los. Es no ne, rau phav los? Koj xav noj zaub tsuag? Ab, ntshe yus ib qho no kuv nyiam. Rau phav tiag mas. Rau phav ces seb puas noj xwb. Es no ne? 30. Peb yuav tsis ua no 30. Tau me mas los saib. Cov lub tooj. Nws muaj cov no, cov no, muaj ntses, muaj laj nqaij nyuj nqaij npua. Kuv twb them ntawd. Kuj yuav qav ci no. Qav ci cov no 25 phav diam, kim tiag li. Koj yuav zaub tsuag ntawd los nyab Phais? Tsis koj niam mam los xaiv mas. Yuav tua qaub no los? Ua ntses pub pem kev sab pem xwb. Tom no nqaij nyoos xwb. Mob hauv xav ko taw tshaj li. Muam, koj puas qaug tsheb os? No koj puas qaug tsheb os muam? Tsis qaug tsheb los? Tag li no xwb na, ib ntsis peb mus noj mov mam li thaij nej saib dua. Ab hloov neej ntawd, yuav noj mam noj tso ntxim ntxim qab li. Ab hloov neej. Au tus xi qhaum ni, kom au tus dees dees ni, los au tus xi qhaum kam tus xi khiaum ni. Tus nab ne me nyuam, tus nab ne, au tus ni ib xi yaj pom los. Tus ni pom, tus xi yaj los pom. 8 phav, ib hnab 8 phav. Nab vam ntxim qab kawg. Saib kuv li nyiaj tso na, yuav los yuav qhob noom ntawm no thiab na. Koob los phav npam. Xoom xib hub. Yuav laib tais ntawm no 10 phav. Cov no cov qhob noom ntxim ntxim qab li no, tshaib tshaib plab ces yuav los noj ob peb khawv tso no. Tuav qaub tom ko, tom ko ne, tuav qaub tom ko ne. Peb tus ntxhais yuav mus tuav qaub toj ntoo tod no ces peb mus tuav qaub toj ntoo tod. Ntawm kuv tus tub nkawd lub hoob nkawd tuaj xauj kawm ntawv na. Peb los noj mov me ntawm no tso peb mam li pais. Ob tug me nyuam tuaj nyob no kawm ntawv, tuaj xauj hoob no rau lawv nyob kawm ntawv. Mas mawv khob khuas lawm. Mas mawv khob khuas lawm. Mas mawb khob khuas lawm. Nws dab nraus dab tshua no tias rho tsis tau nyiaj dollar lawm tsis kam nyiaj dollar na. Xyov yuav ua cas li as. Ua yog, yog nej muaj npas xis es rho dollar ces hais tsis laib mas. Laib mas. Nej tuaj txog ntawm Vias no ces yeej muaj mas, muaj npas xis dollar. Npas xis dollar ces koj tias kuv toob kas nyiaj dollar na ces lawv yeej muab nyiaj dollar os, thab nab qha na, koj mus hauv thab nab qha na. Zoo yam peb mus xov xwm pem, kuv mus faib nyiaj dollar lawv twb rho nyiaj dollar rau yus ne. Nej pom ntub na. Nkauj Ntxawm, nej pom ntub na. Nkauj Ntxawm tiag li, yog qhib Ua cas peb tseem tias ib ntsis ntshe koj tseem ua ntej peb na, koj tsam los thab peb thiab yom. Es nkawd los tias mus los no xwb ho. Es Paj Zoo thiaj los mus tsev lawm. Es Paj Zoo twb mus tom tsev tsis tau mas. Mus los? Tus no yog tus ntxhais, niam tij tus ntxhais, muaj ib tug ntxhais yuav txiv nyob ntawm no ces hnub ib phais nyuj tws no ces tus no yog tus wb ces tuaj mus saib. Ces thiab no ces tus noob ho phais nyuj tws tas rov qab los rau tom tsev ces tus wb los no ces los nrog wb mus tsev na. Tab tom peb los txog ntua ces los txog ntua thiab. Noj mov lawm, peb tuaj txog ntua peb tuaj noj mov. Noj su tso tsam no twb tav su lawm. Yog nqaij qaib nqaij npua no yog cov ob txiv tsawb pob tsawb. Muaj laj thiab muaj zaub tsuag muaj zaub qaub ib si. Los peb noj mov ua ke lawm. Kuv ob tug tub uas tuaj kawm ntawv nram no yog ob tug no. Yog ob tug, ib tus yuag yuag nyob no thiab tus rog rog tom no. Kuv ob tug tub uas tuaj kawm ntawv nyob nram no. Ces peb los noj mov hauv nkawd lub hoob ntawm no tag peb mam li pais ncig tab laj thiab peb mam li pais ua peb tej hauj lwm. Noj mov. Ua mov nplaum xwb cas nej tsis rau mov txua peb na, puas muaj mov txua tub? Puas tau txhais? Txhais los kuv noj mov txua, mob kab phob tsis xav noj mov nplaum. Yus mas yog ib tug neeg phib xej, noj mov txawv txawv lawm. Twb tshuav ib tais ntawm no. Ib tais mov ntsej dej ntawm no, ib tais mov txua ntawm no xwb. Mob kab phob li. Ne, mov txua, twb noj ces noj na, mov txua. Peb tuaj txog kiag ntawm npaum li xav lawm na, txog kiag ntawm npaum li xav lawm. Peb nrog lawv tham seb lawv hais li cas tso, seb lawv kom peb piv kim los tsis kim na. Yog tias piv kim li ces peb yuav tham mus rau lwm yam. Yog tsis kim no ces lawv laij li wb laij xwb no ces yuav muab piv kiag kom tag nrho na, kom txhob tshuav nqi ntau ntau thiaj tsis nyuaj nyuaj siab. Koj hu no leej twg tham? Koj hu no leej twg tham? Yuav na no? Ib los ua cas? 11 los? 11 no lawv kuj muag kim kawg thiab yom. Nram liab no. Noob ntoo loj, noob ntoo me. Noob ntoo loj, noob ntoo me. Rau qhov pais lawm los? tom ko mas sab sab li zaum tom no. Ces kuv tus txiv tsev nrog lawv tham seb lawv laij li cas tso. Yog tias lawv laij tsis kim no ces mam li them nyiaj rau. Wb lub tsheb no ces kuv yeej tsis nrog Ntxawm Pib laij li, kuv yeej tsis nrog Ntxawm Pib num lais. Hais tias Ntxawm Pib nws num lais nws txog li nws them nws nyiaj. Kuv yeej tsis vub nws, kuv twb tsis paub li. Tej laib dwm, tej laib dwm na. Kuv tab paub li. Nrog tau tsaib ha. ดอกได้สนะ ตัวนี้ดอกเบี้ยมันลด 5% ของดอกเบี้ยที่ยังเหลือ ยังเหลือ 5-6 เดือน Npej koj phob lub yog lawv lub 100% na. ลด 5% ของ ก็ยังหลายเลยนะ Ob phav pes tsis tau lawm. Tsuas tsawg li. เขาแจ้งวันนี้เหรอ หรือยัง แจ้งวันนี้แล้วก็นำไป เพราะว่ามื้อนี้เป็นมื้อสุดท้าย มาเจ็ดมื้อแล้วยังบ่มีค่าปรับเทื่อ คันถ้าอ้ายจ่ายมื้อนี้เลยก็บ่ได้มีค่าปรับ อ้ายจ่ายเฮาก็ติดให้เจ้าอีกยังอยู่เท่าใด อยู่ไสอ้าย อยู่ไส อยู่ไกลนะ อยู่ไซสมบูรณ์ก็ อ๋อ อยู่ไซสมบูรณ์ อยู่ล่องซานเหรอ เออ อยู่ล่องซาน บ่ได้ไปโดนแล้วเด้ เฮาก็มีเอื้อยฮักอยู่หั่นนะ Tshuav tsawg lub hlis? Tshuav ib ob peb plaub tsib. Ho cov saum ko los ces tej lub hli koj caij caij lawm no los? ถือว่ายัง 5 เดือนเนาะ แม่นนะ อ้ายจะนับตัวนี้ไป อ้ายจะนับนี่เด้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ถือว่า 7 เดือน 7 เดือน ถ้าว่าแจ้งงวดนี้เราถึงยัง 6 เดือนเนาะ แม่นๆ 6 เดือน Tshuav 2,000 tawm ntag. ถือว่าดอกนั้นถือว่าลดแต่ แม่น 5% 2,000 tsis 2,000, twb tsis laij li laij, peb yuav peb laij ua thuaj. Es koj kuj hais nws mas, koj kuj hais nws tias thaum ub twb laij li ntawd xwb no mas. Es kuv laij li thaum ub no wb twb yuav nej laij rau wb xwb na. ຕອນຊື້ຫັ້ນ ເຂົາວ່າມາປິດລະ ແຕ່ວ່າຄ່າດອກຫັ້ນໄລ່ອອກຊັ້ນເດ ວ່າ ເພິ່ນວ່າຊັ້ນວ່າ. ບໍ່ແມ່ນແນວນັ້ນເດ. Kuj hais tias thaum peb twb yuav twb yog laij li ntawd. Muab cov nraub ntawv xas nyas los peb twb yuav lawm xas nyas los coj los saib. Kuv ces kuv twb tsis paub, kuv niag txiv nrog lawv tham xwb, li cas li li ntawd. Nws txawj tham ces nws tham nws. 2 ปี nws tias nrog ntiab 50% tawm los cas. Es cov ntaub ntawv thaum ub lawv sau ntawv cia es lawv tsis muaj ib daim koj tuav los lawv tuav xwb los phoj? Tsis muab cov ntaub ntawv ib daim rau koj ib daim rau lawv ntag, cov ntaub ntawv nej xav nyas tiag ntawd na. Nyiaj vaj nce no, nyiaj Thaib nce no, nyiaj dollar nce no mas lawv mas muab kam lais siab heev yom. Cov ntaub ntawv peb thaum ub tuaj yuav. จะเอาจักเดือน จะเอา 60 เหรียญ Saib zoo pob, saib zoo seb yog lawv laij pes tsawg percent na. Peb pem no lawv tham ces lawv hais kuv khov ntau ntau na, khov ntau heev ces tej zaum wb yuav tsis piv, peb mam li ua hli xwb, lawv laij percent los lawv nyuam qhuav lus yog 9 xees yom. Nyuam qhuav lus yog 9 xees tawm xwb ces wb tias kav liam, lus tsawg dhau ces puas chawj wb mam li them ua hli xwb. Yog lawv lus ntau ces wb kuj ua ib zaug piv thiab, tab sis lawv lus percent tsawg tsawg xwb ces hob laj ces nyuam qhuav raug 9 xees tawm xwb ces kav liam. Ces peb rov qab los mus tsev na, tsis piv tsheb na. Peb los txog ntawm no ces yuav los yuav ib qho khoom ntawm no tso na, tuaj txog nram Vias no ces lam los yuav ib qho khoom me quav no. Lawv xa tuaj txog pem zos ces kim kim lawm tab sis tuaj txog no ces lam los yuav no na, lam los yuav ntawm no. Ho no loj loj kawg. Ua, mas vej nuj neeg los mas vej au kheej nuj neeg ni. Lub hab no mas neeg tuaj yuav khoom heev tiag tiag lawm, cov uas xa tuaj los yeej tseem tuaj qub qees, ho cov nqa tawm los yeej tseem nqa qub qees li na. Lub hab no mas lawv muag khoom tiag tiag, thiab lawv ho muag thwj thiab, ces neeg mas tuaj yuav heev kawg na. Wb ces yog wb tuaj txog nram Vias no thaum twg ces wb yeej tuaj yuav khoom rau lub hab no xwb, tab sis mas lub hab no ces nyob deb deb thiab ces yog yus teeb cais tuaj thiaj tuaj laib xwb, yog tsis teeb cais tuaj ces yeej tuaj tsis laib thiab. Ces lam los thaij ib qho no rau nej saib xwb na, wb los yuav ob peb phev cov dej no. Pawg ntawm no yog wb xaj los tseem tshuav, lawv tseem thauj los tsis tau tag thiab. Ib me pliag tseem yuav mus thauj tus tub, ob tug tub lub tsheb cav, peb yuav los mus tsev thiab nkawd yuav los mus tsev thiab no ces nrog wb mus thiab no ces wb tuaj lub tsheb me me ntawm no xwb ces tsam ntsis yuav thauj nkawd lub tsheb thiab no ces thauj tsis tau ces lam yuav me me li no xwb. Mas ho xaj no Nplog xa tuaj dua xwb. Es los thaij li no rau nej saib xwb na. Kuv tus txiv tsev sawv tib tug a a twv nrad. Ces li no xwb os tsoom me phooj ywg. Kab tauj a, xis npua puas mis a? Kab tauj xis dees koj mis? Xis dees, xis xub. Lawv yog khoom ntau no ces yog yus tsis paub npe ces yus xaj tsis laib yuav na. Thaum wb nyuam qhuav, tus txiv tsev wb nyuam qhuav tuaj yuav lub hab no wb tsis txawj hais, wb tuaj saib lawv cov khoom no wb tsis paub kiag, wb lam sau sau npe rau lawv xwb, lawv muab los txog mas paub tias yam no yog hu li no no. Rau qhov lawv ntim nkev zoo zoo xwb ces yus saib xwb ces yus yeej tsis paub lawv tej npe no, lawv sau tej yam lawv sau txawv txawv, lawv tsis sau li yus hais. Lawv hais lawv ib yam lus, yus hais yus ib yam lus ces zoo li yus yeej tsis paub thiab. Ces tuaj yuav khoom mas thaum wb nyuam qhuav tuaj yuav khoom mas yuav nyuaj tiag tiag, ua ob niag ruam ruam npab npab nooj. Tab sis zaum no tuaj tuaj ces kuj paub thiab, yog koj hais lub npe, cov npe khoom tsuag tsuag ces lawv muab sau tsuag tsuag ces no lawv cia li muab cav tsuag tsuag los rau yus xwb. Li no xwb os tsoom phooj ywg, ua tsaug nej los saib thiab nej los koom na. No leej twg ho los saib no los ho los sau ntawv rau qab no es kuv mam tuaj saib nej thiab na, es sib pauv zog.